Selamat sore kawan-kawan. Ini saya mau mancing singkat ke hutan sendirian bro. Mudah-mudahan saya dapat ikan yang besar. Ya besar kecil kita bawa. Ini bro, saya melihat ini sepertinya digunakan untuk jebakan ini dulu bro. Jebakan hewan tapi udah rusak. Oke kawan-kawan, kita mau mulai ya. Ini waktunya singkat. Buat teman-teman yang suka mancing di hutan, jangan lupa bawa ini pencegahan nyamuk. Luar biasa bro, hujan deras. Mana berangkatnya udah sore lagi, sendirian nih bro di hutan. Tanda-tanda tarikan pun belum ada sih. Mungkin kalau sampai lama nggak ada tarikan kayaknya harus pulang nih bro. Mending nih bro, kan kating tapi tuh apa aja lah rezeki bro.
dapat lagi bro. Ya nggak apa-apa lah, kecil-kecil. Ini gurih bro kalau ikan sungai bro, enak. Ya ampun, kecil bro. Bawa aja lah, gurih ini. Ini baung nih bro, ini baung kecil. Nah ini bro, kalau baung agak lonjong kepalanya bro, terus mulut atas sama bawah beda bro. Kalau kating kan ciut apa kecil mulutnya. Nah ini kayak lele kan, baung bro, tapi yang anakan ini bro, lumayan lah bro. Pantas nanteng terus bro. Nih teman-teman, ikan patung, makanya diam aja dari tadi, nggak ada tarikan sama sekali. Wah. Dapat ternyata teman-teman, ikan kating. Oke kawan-kawan, cukup sekian video dari saya mau pulang, dan sore sekali ya. Saya cuma singkat mancingnya teman-teman, karena potong hujan segala. Oke, sampai video berikutnya. Terima kasih.